Please, sir, help unu, sir. So now, sir, sir, help unu, step back, step back, step back. Step back now. No. Unu go Central, unu. Sir. Sir, help unu, sir. One more chance, sir. We never do it again, sir. Three boy a buss gun now. Jail dem a go. Got three gunman dem. No, sir, no, go back, boss, I'm back. Come on, you come over here, sir. Come over here, sir. So unu a fire gun now, unu a bawl. Please, sir. Jesus Christ. What we do? No. Yeah. Please, sir. So unu a fire gun and unu a bawl. Please, sir. Sir, that's on the stair. Yes. Cause unu a fire gun. Sir, give a chance, sir. Gonna come like your back. Sir, help! Please, sir, Lord, sir, help us, sir. Sir, sir, help us, sir. Give me a chance, sir. Give me a chance. So unu nuh fire no more gun? No, no more, no more. What your name? What your name? Marlon Lewis. Marlon Lewis. What your name? Latino. Latino what? Latino Lawrence. So where yuh trying to live? Please, him live up the road. So, oh, di three a unu a gunman, so unu link up? No, sir. A him and him cousin dem. Mama find it through dem deh a do dem homework. Him come down deh inna di morning. A him carry di gun dem. A him carry di gun? And him talk bout gun. You come in the back, yeah, gunman. A lie, sir. We nuh know. Di gun, we nuh call gun, sir. Yo, yo, we gonna Central now, go. Try to go Central. Come in, come in. See door up, man. Come in. Come. Come in. So weh gun dem deh? Weh gun dem deh? Tek dem up, mi see dem. Weh yuh see gun dem? Hey, unu tek unu gun dem one one. Tek unu gun dem, mek mi see unu wid dem. No, no, no. Never ever do, we a go dash dem one now. So mek we see dem dash, yuh know. Mek sure unu go a church, yuh know, repent, yuh know. Yes, sir, we a go a church, sir. Unu go on, go on. Lock di car door. Lock di car door and go on. Thank you, sir. Yeah. Thanks. God help you, sir. God help you. Alright.